Eniro berpendon beramal kapo. Ia kesakramen kuidam keduan patolong tunai. Kaburam hau pa badhau ku bermen simbagui. Kumbag lalong buang menikong cinta barbo cinam na cinama. Eniro berpendon beramal kapo. Ia kesakramen kuidam keduan patolong tunai. Kaburam hau pa badhau ku bermen simbagui. Kumbag lalong buang menikong cinta barbo cinam na cinama. Eniro berpendon beramal kapo. Ia kesakramen kuidam keduan patolong tunai. Kaburam hau pa badhau ku bermen simbagui. Kumbag lalong buang menikong cinta barbo cinam na cinama. Hakateng upa berpendon simbagui. Kopa jungi Ubah neng kalong kuy keteng chome. Kanwan kalma chome kalong kamon chome hakando ubah neng. Tuai ni mata shibam jungi bahasa kesingi. Batama bini kemikang jungi. Kumbang ni rumah pedas sini. Perwadalam ni syaracin pensyai. Henry ketulatan ni nasasni amen. Kublai ko Maria kabalat sungai. Trai lambat hala kuya pana pretitai. Barlagu kuiso potong pau Jisu. Kamaya kuipuni chombe tuanta sunyopo. Mentar kapor sunyap sungi amen. Ngangai toblei pa berboro. Unang tau kapeneng bataglaw. Badal sukura sukun pamarway sungu. Utray sungi yawala naman siyang bakuy. Yawala kan kamaria thay suti. Yawala siya leben yapan Diyos ulatus. Rasalat na ayam labdabilu. Ulagyas kibaya, hakasni kibalay binipad na kibaya. Ulagyo siya beneng kusyang kamanulay pa berbuat baro. Nang tauan palban bisyar kibayiman kibaya. Ngayit ham sinim bakuy, hakabalang kakalik bakuy. Hagas selok iru, hagas mama bikipo, hagas sinipad kado, hagas sinipam cikulan. Kopa bom cukut ngalwa me ya kameras kasnam kamen simas binong le utake der chome utrai kenrap sungi Yesus Kristus papmiana kabanta kipop sungi batcham kapre baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe namar ka jingshash tombo kodin satsung u tuis ne ni bedek pertai baro kowe kopa bam sukut ngalwa me lagamet kasnam kamasi pagkakachome utnagay siya chome utray kenrat chungi Yesus Kristus batmiyan nagdagi po chungi batchong kapay baro kawe namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek pertai namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro namar ka jingshash tamba kodit satsung tuis ne ni bedek baro kopabam cukut ngatwa me kamet kasnam kamen sila chumle puntai de chumle utrai kenrat chungi Yesus Kristus batmiana kadagdagi pop chungi batchong kapre baro kawe namar ka jingshash tomba kodin satsung tuis ne ya gibat ya
Kucing is aging blay kabakar soy nakasadem upabam cukut. Tôi sẽ đi mà để bật thế mà rõ về. Kucing is aging blay kaburam bakraw tang. Nghe nói cái sinh khảo trong mình. Kajubab ngasanya hame. Ngasanya hame. Kucing is aging blay kajing maya bam la shempang. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ko umpoliu bakar soy nakajing maya jong ka Trinity bakut. Ngasanya hame. Kucing is aging blay kaba umla ban shempang daki briu na daki angel. Ngasanya hame. Kucing is aging blay bami kajing imat kajing kemen. Ngasanya hame. Kucing is aging blay kaba kampor banya kabeneng. Ngasanya hame. Kucing is aging blay katolong ki kampala bat kajing pala baro. Ngasanya hame. Kucing is aging blay kaba kentubia kapertay baro kawe. Ngasanya hame. Kucing is aging blay bawan hiar siya kapertay hakadur kaktin balawan longdo. Ngasanya hame. Kucing is aging blay bami nakadin mong kadunod ujusu. Ngasanya hame. Kucing is aging blay badon hapo kadunod ujusu badap cing is a kamtam miginong pop. Ngasanya hame. Kucing is aging blay badon hakayu kares bakut. Ngasanya hame. Kucing is aging blay hakabaseng yakabalang bakut. Ngasanya hame. Kucing is aging blay hakabaptisma bakut. Ngasanya hame. Kucing is aging blay bapan manhog yangi. Ngasanya hame. Kucing is aging blay basan rane gajing im jungi. Ngasanya hame. Kucing is aging blay bakudo bengi kamtam hatmir gajing yap. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ba ayangi gajing im bane junom. Ngasanya hame. Kucing is aging blay badon ringkat bani haman ki benta gajing im jungi. Ngasanya hame. Kucing is aging blay bayada yangi na gading dujok. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ka atir gajing kala ka bumut kinong po be edo nud. Ngasanya hame. Kucing is aging blay gajing lingo ki angel ba gajing bamla shempang ki rukut. Ngasanya hame. Kucing is aging blay gajing bamla shempang ya gajing maya ublay. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ka base yangi na gajing jenjar baro. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ka tulong gajing suk bat gajing kemen jungi. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ka bakhod yangi na gajing suda sya gajing imba shisha. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ka bakunto bia baro ki mati jungu. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ko pansnget jong baro ki jing thau ublay. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ha ka baro ngiyo jing is a. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ko jing ngan mathiang ki tu ki baling amen sim. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ka jing kermen ki tu ki badu jing kermen. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ka jing jatha ki tu ki bashem jinjar. Ngasanya hame. Kucing is aging blay ko jing pelait na ki klam. Ngasanya hame. Ko snambat ko batoy na ko dunur jong jisu ban long ka thme ka jing is na yangi. Ngasanya hame. Ko snambat ko batoy na ko dunur jong jisu ban long ka thme ka jing is na yangi. Ngasanya hame. Ko snambat ko batoy na ko dunur jong jisu ban long ka thme ka jing is na yangi. Ngasanya hame. Kutrai Jisu karku kardo baro kine ki himen ke para kini ki pa ki kurdi ki baduai ha kene ga no paisni pinur long ya ka ba mela kular yini lemba kene ga por kat bangidan duai ri bale kane ga jing duai jing isne jing bale pensle aparo ki bri ki baduai kumjur ya ki bri bam don bat ni ban duai ha kene ke litma menampin kuidi ki nagi pop changi menampin koitin kia eki bapa ki bashitam menampin klein mori ki bar berkat bagi duai uswan naga sam indri fog indriu karsan ter terku yangi nganterwa hame ki jingterwa tang daki basnai dakat dem jingkinia lambro nganterwa daki masi kerton baki blang anis nga pibawaro ki mating uromya ublay ngania tu katno ulale bhaya nga ngalaparta jam shapu barutle jana ula padia jingero kohimin ko para agane ka kelima ngirongi parta jam yang ka jinga e jungo blai halo jangi ke jingi jungo blai ke jingi sne jungo blai ha ke jingi jangi
Kadang inang don badu Jesu, hakene ka sakramen bakoy tamaga duwan. Ginang yawai ken mau hadukat no ublay wenyi yangi. Hadukat no ublay udang isne yangi. Padu Jesu ukloy ben yai ranggat patni. Jesu ukloy ben kentiu yangi. Wan ladang don hakat tulio janga jingjat. Jesu ukloy ben wad yangi. Ban ra yangi ban ba yangi. Hakat terpeng jangu. Namar ulong ublay janga jingisne. Patkat bangi na puson na ganasam. Ngidang yo mensiam. Ban Yishirham yaw Jesu, Yishirham yaw ublay. Bangin dobroy ha kajingting buram yaw. Kajingting buram ublay kalam kajing stang jo kajing start. Batata kajing start kan yarap yangi ban kiar na kapo. Banyum shakrishu yaw bamen. Banyum shakrishu ya kapertay. Banyum maneshu ya kiblaitaw. Penban ngi manetang yaw uwe ublay. Ubalong ublay bay imjongi. Balong u Jesu Christ. Ubala long ka langkinia naga penta jogi hagane ka kele ma to himen ko para to gina kindiu ya ka download ka ben cm jogi gina karpaadi Jesu nadu ka download Jesu pen roy ya ka jingai jogi bangin dop la bandon bat me bamen ktayengi bamen pen koiningi bamen pen koi dia ki inga sem jogi bamen palai ludingi naga jimlin basini jogi kabang is kong ya ban em kong ne Jesu karku kardo ki long ka be long pa Karko kardo ki kon samla kinna kilom baro hagene ke kelek ma kadba ki nang duai wat nada ki bai batoin jangi kindon haka senda jangi giwan ra ki rushame ko Jesu bamen katai ki karchama ki don haga jaka trei jangi ka puli jangi haga jaka puli jangi haga lei kawan jangi tai ki Jesu penkalai ki Jesu penkalai ki Jesu pen goin kia ki bangin pertashame ko Jesu yaga jingduai ya ro Bandu kindiu yame hake jingim haki inga sem jongi ngala perta jam shau badu tele jonga una padia yaro ko himen ko para togin yaro pendon borom ya Jesu ngi duai na benda ke bai batoin lese ngim yo i ki ngim tip yang jinglong jongi henda Jesu batte ya ke jinglong ya ke jingdona ke jimpan jongi un karku iki kadangi kindiu iki himen ke para jongi ya ki bangim itu kindi yatru Ay bang Jesu pinang pinslap pin koi pin kia yaki. Lese kirang tia haki hospital, kirang tia hak ICU. Lese kirang hatimir ke jingia. Lese kirang ke jimpang ke bat jur haka merka pan jogi. Lese kimpan don jingkar men kindia tru. Lese don ki himen ki para jogi hagene kelima. Ki perkat ben penyam yana de. Namar kila do jingkar men. Lese don ki brio kiba mood ben lek ki kam suniu nginang IT ki baro ki kindiu ki baro but nginang dua ya ro bau Jesu unang kindiu ya baro ki batulot bor so dong jangi haleluya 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 Bangi baaro ki jingtre ki ministry jangi shakas namba kardor jangu Chris ye duai karpana benda ka Bible convention agata ye banman agas ni sajai ye duai ro naga benda ka retreat karpangi perlona benda ki nongela nong tre bala ngakendo ye pi ngakarpadi ye piru banam indit ye ki nong tre bala karshaba ki don namar kane galamga retreat karpana benda baaro laitli ki diocese kinong tribal kerleng ki wanchane kiram babalang ki babu ki atikis ya kinong ikai kinong git
jong ki seng ba per ba ki sub district ginang duai ba ro kini ginong yalam kini amen siam man bandup shap pensule bandup yo ya ka sap ka pong bandup long ginong yalam ba shirhem ban kindiu puram ya ki batalot bor agari ka sis baro ka ve agar padi bi banduai bujing du mo na benda kane kani ke retreat kan stang kat hinyo kat pra kat kindai tari jongone ubanai ba ki to ki bakwas na ba pindip ya ki bakinang pindip yangi bakinang text message ne WhatsApp yangi ba ki mood banman ne ha ka vlog changi jonga charar si mauklam te ek nambang indup sotho ban indup tip kat na mot kin man tos no ba duairu pat pindipru pensloro ya ki vai banman na ka benda ka ne retreat ya ka padi pi ban bujing dumu na ka benda ka ne retreat ka bangi pani ke chingarku Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku trai Jisu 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 Kaburam hau pa brokun maram semba kui Kumbang lalong paminikong jumentar barbo chinam na chinam amen Enya ro Yesus Kristus chinam na chinam amen